A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En oc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun qangx duqv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih caux jienv mbuo lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo juangc jienv yangh gan Ziouv Yesu nyei jauv, yaac hoqc hiuv hlo jienv faaux. Ih hnoi nyei ndo wuov hoc-dauh nyei zunh doz waac se yiem Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 12 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei orqc. Ih zanc mbuo hoqc nyei naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou se dongh Baulo fiev, dongh ninh zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc weic kuv fienx. Weic naaiv ninh fiev naaiv buonv Ging-Sou se maaih eix leiz longx haic bun mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv, yaac tengx mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux. Se gorngv mbuo longc hnyouv zaah mangc yaac doqc ei jienv naaiv deix Ging-Sou nor, za'gengh donv duqv mbuo nyei hnyouv yaac bun mbuo maaih hnyouv qaqv, yaac bun mbuo haih sienx wuonv ndo wuov yiem Tin-Hungh nyei jauv. Ndaangc mbuo jiez gorn ndo wuov mangc naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih ziepc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mbuo sienx gorngv Singx Lingh se benx mbuo nyei Tin-Hungh yaac benx mbuo nyei Njoux Ziouv, benx dongh mbuo maaih lamh hnamv yaac tengx mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo bieqc hnyouv. Weic naaiv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nqemh m'zing lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx zoux gong bun dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx duqv haiz Ziouv caux mbuo gorngv waac. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih nqemh m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih ceng meih, weic zuqc meih za'gengh ziepc zuoqv haic nyei Tin-Hungh, meih za'gengh ziangh jienv nyei Ziouv. Cuotv liuz meih, maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux nzengc dauh dauh mienh nyei zuiz, dongh nyiemc ganh nyei zuiz bun Ziouv korv-lienh. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en. Naaiv se Ziouv nyei domh en bun taux dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh. Weic naaiv bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se weic zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh yie mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou waac. Ziouv aac, Ging-Sou se Ziouv nyei zien leiz, Ging-Sou se Ziouv nyei waac, weic oix njaaux, oix bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix. Ziouv oix nyei se hnangv haaix, bun yie mbuo haih goiv haih ei jienv Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx ndo wuov mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou. Maiv daan mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx hnangv, yie ganh yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh, bun yie haih zunh naaiv deix kuv fienx, haih taan naaiv deix zien leiz, haih mengh baeqc nyei bun mienh muoz-doic muangx liuz za'gengh hnangv Ging-Sou nyei waac, muangx liuz za'gengh hnangv benx Tin-Hungh nyei waac weic caux mienh muoz-doic gorngv waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie jouh meih, tov meih nyei Singx Lingh ganh maaih qaqv maaih hatc maaz, bungx laangc nyei zoux Ziouv nyei gong yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Weic naaiv Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie zunh naaiv deix kuv fienx. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh se gorngv taux maaih buonc yiem weic kuv fienx. Maaih buonc yiem weic kuv fienx. Ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yiem Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 12 mingh taux 20 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou se benx Ziouv nyei zien leiz. Haaix dauh maiv maaih mbienc maiv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic aac, yie oix doqc donc nyei manc-manc doqc jienv mingh, liuz bun mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 12 mingh taux 20 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie buangh zuqc naaiv deix sic zungv bun kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh. Weic zuqc yie yiem naaiv loh yietc zungv zuov hungh dinc nyei baeng caux yiem naaiv nyei zuangx mienh hiuv duqv se weic Giduc yie cingx zuqc wuonx jienv. 14 yiemc. Yie zuqc wuonx jienv loh mv baac naaiv deix sic tengx duqv gorx-youz mbuo camv sienx Ziouv Yesu gauh wuonv ziouc bungx laangc nyei zunh Tin-Hungh nyei doz, yaac maiv gamh nziex. 15 yiemc. Za'gengh maaih deix zunh Giduc nyei doz laaix ninh mbuo mueic jieqv oix nzaeng jaax, mv baac maaih deix longc hnyouv zunh. 16 yiemc. Naaiv se weic ninh mbuo hnamv yie yaac hiuv duqv laaix yie nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv, yie cingx daaih zuqc wuonx jienv naaiv loh. 17 yiemc. Mueic jieqv nzaeng jaax wuov deix maiv longc hnyouv zunh Giduc nyei kuv fienx, kungx oix douh ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se ninh mbuo hnamv daaih oix bun yie yiem naaiv loh aengx zuqc gauh kouv. 18 yiemc. Mv baac maiv benx haaix nyungc, maiv gunv ninh mbuo longc hnyouv zunh fai la'guaih zunh, da'faanh zunh Giduc nyei kuv fienx duqv aqv, yie ziouc a'hneiv aqv. 19 yiemc. Yie yietc zei oix jaa a'hneiv weic zuqc hiuv duqv meih mbuo tengx yie daux gaux. Yesu Giduc nyei Singx Lingh yaac tengx yie, yie ziouc oix duqv cuotv loh. 20 yiemc. Yie za'gengh maaih lamh hnamv yie maiv maaih haaix nyungc bun yie zuqc nyaiv. Yie ih zanc yaac oix hnangv zinh ndaangc wuov nor bungx laangc nyei gorngv. Hnangv naaic, maiv gunv yie ziangh fai daic, yie zoux nyei caux gorngv nyei yietc zungv bun mienh taaih Giduc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Baulo benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc nyei bou. Ninh yaac za'gengh maaih buonc weic kuv fienx camv haic. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc ninh nyei ziangh maengc zunh kuv fienx, maiv daan zunh hnangv, Tin-Hungh longc ninh nyei maengc fiev cuotv benx Ging-Sou nyei waac. Taux ninh mingh zunh kuv fienx mienh norm mungv jiex norm mungv, liuz ninh duqv fiev cuotv Ziouv nyei kuv fienx hnangv haaix hiaangx jienv mingh, weic zuqc ninh siouc kouv weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev orn jiu-baang mienh nyei hnyouv, gorngv mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc maaih buonc yiem weic kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, mbuo sienx liuz mbuo nyei maengc mbuo yiem weic kuv fienx ndongc haaix camv? Mbuo za'gengh maaih maengc weic kuv fienx fai? Mbuo za'gengh maaih buonc yiem weic kuv fienx fai mbuo yiem weic mbuo ganh, yiem weic mbuo ganh nyei maengc, yiem weic mbuo hmuangv doic, yiem weic mbuo ganh nyei jaa-dingh? Maaih ziex dorh mienh kungx hnamv taux ganh nyei jaa-dingh, la'kuqv maiv duqv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, maiv duqv hnamv taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo maiv hnamv gorngv oix hnangv haaix nor yiem weic Ziouv nyei kuv fienx. Kungx hnamv taux yiem weic ganh hnangv haaix nor duqv longx, yiem weic ganh nyei jaa-dingh hnangv haaix nor duqv longx jienv mingh hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, setv mueiz daaih nyungc-nyungc jaa-dingh ndortv nzengc, cuotv liuz ziangh jienv nyei se Ziouv nyei kuv fienx, ziangh jienv nyei se Tin-Hungh nyei njoux en fai Ziouv Tin-Hungh dongh yietc liuz ziangh jienv, dongh njoux mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, dongh lingh wuonh se longc jienv jiex nyei gong hnangv. Zeiz nyei fai mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, yiem mbuo nyei maengc haaix nyungc gauh longc jienv jiex? Longc jienv jiex nyei se kuv fienx, se duqv njoux nyei jauv, lingh wuonh nyei jauv, dongh Baulo fin-saeng nyei maengc duqv biux mengh gorngv ninh se yiem weic kuv fienx weic haaix diuc. Yiem 12 yiemc mingh taux 14 yiemc Ging-Sou gorngv, da'yietv longc jienv se ninh buangh nyei sic bun kuv fienx hiaangx jienv mingh. 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie buangh zuqc naaiv deix sic zungv bun kuv fienx hiaangx jienv mingh, hiaangx jangv jienv mingh. Ninh buangh haaix nyungc kuv sic? Mienh muoz-doic aac, Baulo buangh haaix nyungc kuv sic? Se gorngv mbuo oix hiuv duqv nor, mbuo nzuonx gorn mbuo buatc taux Baulo zuqc wuonx jienv loh, zuqc janx-baeng hoic jienv ninh. Ninh zuqc siouc kouv, ninh buangh nyei sic bun kuv fienx hiaangx jienv mingh. Weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv yiem 13 yiemc, Weic zuqc yie yiem naaiv loh, ninh gorngv, weic zuqc yie yiem naaiv loh yietc zungv zuov hungh dinc nyei baeng caux yiem naaiv deix zuangx mienh hiuv duqv se weic Giduc yie cingx zuqc wuonx jienv loh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo weic sienx Tin-Hungh nyei jauv zuqc ging-borqc jiex nyei fai? Mbuo weic sienx Tin-Hungh nyei jauv zuqc wuonx loh jiex nyei fai? Mbuo weic zuqc sienx Tin-Hungh nyei jauv zuqc mienh daanh mbuo nyei fai? Mbuo weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv bun mienh, laangz zaangc mienh fai hmuangv doic dongh maiv bieqc hnyouv laanh mbuo daanh mbuo, bun mbuo siouc kouv nyei fai? Se gorngv hnangv naaic benx ba'tong nyei sic, hnangv naaic bun cing gorngv mbuo za'gengh zoix yiem daaih, mbuo za'gengh sienx wuonv yiem Tin-Hungh, mbuo za'gengh gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Baulo fin-saeng gorngv ninh zuqc wuonx loh se weic zuqc ninh yiem weic kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc se gorngv mbuo yiem weic kuv fienx se oix zuqc buangh deix sic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Baulo fin-saeng gorngv weic ninh buangh nyei sic haih tengx gorx-youz sienx Yesu gauh wuonv. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo zuangx ging-borqc nyei jauv, weic bun jiu-baang fai bun ganh dauh aengx sienx wuonv jienv mingh nor, mbuo haiz longx hnyouv. Weic Baulo gorngv ninh haiz a'hneiv duqv maaih buonc yiem weic kuv fienx, weic ninh buangh nyei sic bun gorx-youz aengx sienx wuonv. Yiem 14 yiemc, Yie zuqc wuonx jienv loh mv baac naaiv deix sic tengx duqv gorx-youz mbuo camv. Mienh muoz-doic aac, Weic Baulo nor ninh kouv, ninh ga'naanh, ninh zuqc hoic, zuqc wuonx loh. Mv baac ninh zuqc kouv wuonx loh nyei ziangh hoc bun mienh haih hiaangx jienv faaux, bun ganh dauh gorx-youz yiem Fi^lipv^poi jiu-baang nyei Giduc mienh sienx Tin-Hungh wuonv jienv faaux. Liuz hnangv nor, aengx bun ninh mbuo bungx laangc zunh Tin-Hungh nyei doz, bun ninh mbuo bungx laangc zunh Tin-Hungh nyei doz yaac maiv gamh nziex. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se maaih hnyouv maaih buonc yiem weic kuv fienx nyei maengc se hnangv naaiv. Baulo nyei maengc biux mengh bun mbuo duqv buatc gorngv, sienx Ziouv nyei Giduc mienh, dongh yiem weic kuv fienx nyei mienh buangh nyei sic, se bun kuv fienx aengx hiaangx jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv hiuv mbuo nyei maengc oix zuqc buangh haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo buangh nyei sic, nzunc baav zuqc mienh hoic, zuqc mienh mborqv, norm baav mungv, norm baav laangz, norm baav deic-bung zuqc janx-baeng wuonx loh. Mv baac Ziouv nyei kuv fienx aengx hiaangx jienv mingh, se benx Tin-Hungh nyei en bun taux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv Baulo gorngv weic ninh buangh nyei sic bun kuv fienx aengx hiaangx jienv mingh, bun mienh aengx daamv hlo zunh Ziouv nyei kuv fienx maiv gamh nziex. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc Ziouv nyei kuv fienx maiv maaih haaix dauh haih ndoh duqv jienv, maiv maaih haaix norm guoqv, maiv maaih haaix dauh janx-baeng dongh maaih hatc maaz haih haangh duqv Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mienh muoz-doic, dongh ih hnoi se gorngv mbuo zuqc siouc kouv weic kuv fienx, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh liuz zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh hoic, mbuo gunv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maaih buonc weic kuv fienx ziangh. Weic zuqc mbuo maaih buonc weic kuv fienx, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Hnangv Baulo fin-saeng, ninh yaac fih hnangv. Ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh zunh kuv fienx zuqc mienh hoic ninh, ih zanc zuqc wuonx jienv loh. Ninh fiev naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou, ninh yaac wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuox jiu-baang mv zuqc gamh nziex, zuqc gunv orn hnyouv ninh mbuo jiu-baang mienh, gunv a'hneiv orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Weic naaiv fih hnangv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix Ging-Sou nyei waac yaac orn meih orn yie nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi mbuo weic kuv fienx zuqc siouc kouv, gunv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei siouc kouv deix baav se weic bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Diev maiv duqv yietc aqc, Ziouv Yesu guangc maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc mbuo nzuonx daaih mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan Yesu nyei zaux-mbiec cingx daaih sienx liuz nyei mienh nzunc baav buangh ging-borqc, siouc kouv se benx ba'tongx nyei, se weic bun gorx-youz, bun ganh dauh haih sienx wuonv yaac bun Ziouv nyei doz aengx hiaangx jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'nyeic, mbuo hnangv haaix nor maaih buonc yiem weic kuv fienx? Yiem 15 yiemc mingh taux 18 yiemc, ninh gorngv, oix zuqc juangc jienv zunh kuv fienx. Maiv gunv maaih deix mueic jieqv nyei zunh, maiv gunv maaih deix nzaeng jienv jaax zunh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, za'gengh maaih deix zunh Giduc nyei doz laaix ninh mbuo mueic jieqv oix nzaeng jaax, mv baac maaih deix longc hnyouv zunh. Za'gengh zien haic nyei ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, gorngv taux zunh kuv fienx nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv zunh kuv fienx? Mbuo hnangv haaix nor haih a'hneiv buatc mienh zunh kuv fienx? Maiv gunv maaih deix mueic jieqv nyei zunh, maaih deix nzaeng jaax, maaih deix maiv haih juangc jienv zunh. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei zuiz yiem mbuo nyei hnyouv maaih nyei jauv. Dauh baav mienh muoz maaih nyei aapv eix se weic oix nzaeng jaax, weic oix mueic jieqv nyei jauv. Mv baac Baulo fin-saeng ninh gorngv, maiv gunv yiem ninh nyei ziangh hoc, Baulo mingh zunh kuv fienx yaac maaih deix mienh, ninh mbuo yaac mueic jieqv Baulo zoux nyei gong. Maiv a'hneiv weic zuqc buatc Baulo zoux gong Tin-Hungh ceix fuqv longx jienv mingh. Mv baac ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zunh kuv fienx weic haaix diuc buatc mv Tin-Hungh maiv ceix fuqv, fai ninh mbuo mueic jieqv jienv mingh, nzaeng jienv jaax zunh. Mv baac Baulo fin-saeng ninh gorngv, maiv benx haaix nyungc. Maiv gunv maaih deix mueic jieqv zunh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, aengx maaih deix haaix nor longc hnyouv zunh. Naaiv bun cing gorngv corc maaih mienh dongh jorm hnyouv longc hnyouv oix bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, oix taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo zunh nyei kuv fienx, oix bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem ninh mbuo zoux nyei gong. Maaih mienh mueic jieqv, maaih mienh nzaeng jaax, aengx corc maaih mienh haaix nor longc hnyouv nyei zoux. Ging-Sou njaaux mbuo nyei eix leiz se maiv gunv maaih mienh oix nzaeng jienv jaax zunh, maaih mienh oix mueic jieqv nyei zunh, maiv benx haaix nyungc. Se gorngv ninh mbuo mingh zunh kuv fienx longx aqv, gaux aqv, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Maiv gunv ninh mbuo oix zunh kuv fienx weic oix duqv mengh dauh, oix bun mienh hiuv duqv gorngv, O, yie mingh zunh kuv fienx liuz yie zoux wuov hnangv naaiv, yie hnangv naaiv liuz oix duqv ganh nyei mengh dauh. Naaiv se wuov dauh mienh caux Tin-Hungh ganh oix zuqc liuc leiz. Haaix dauh zunh kuv fienx hnangv haaix, se ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc caux Tin-Hungh. Ging-Sou nyei eix leiz se dongh naaiv. Ging-Sou nyei eix leiz se maiv oix bun mbuo nzaeng jaax yiem kuv fienx nyei jauv. Oix zuqc juangc jienv zunh kuv fienx. Baulo fin-saeng gorngv yiem 16 yiemc gorngv, naaiv se weic ninh mbuo hnamv yie yaac hiuv duqv laaix yie nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv, yie cingx daaih zuqc wuonx jienv naaiv loh. 17 yiemc, mueiz jieqv nzaeng jaax wuov deix maiv longc hnyouv zunh Giduc nyei kuv fienx, kungx oix douc ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se ninh mbuo hnamv daaih oix bun yie yiem naaiv loz-aengx zuqc gauh kouv. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc samx mangc mbuo gaax mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, fai se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zuqc tov Singx Lingh tengx bun mbuo hiuv gorngv mbuo duqv longc hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux fai, fai mbuo maaih hnyouv oix mueic jieqv, oix nzaeng jaax. Se gorngv hnangv naaic, Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc. Se gorngv mbuo maaih norm eix leiz, maaih norm fiem-fingx, zunh kuv fienx nzaeng jienv jaax zunh, weic mueic jieqv, weic oix bun ganh dauh hiuv gorngv mbuo nyei guanh, mbuo nyei nduov jiu-baang fai mbuo zoux nyei gauh longx ganh dauh, naaic se nzaeng jienv jaax fai mueic jieqv jienv zoux, maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo samx longx, mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz nor, Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh yaac maiv haih ceix fuqv mbuo nyei maengc. Mv baac Baulo fin-saeng ninh gorngv, mv baac maiv benx haaix nyungc. Maiv gunv ninh mbuo longc hnyouv zunh fai la'guaih zunh, da'faanh zunh Giduc nyei kuv fienx duqv aqv, yie ziouc a'hneiv aqv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Zeiz nyei, mbuo mouz laanh mienh maiv fih hnangv. Dauh baav maaih mueic jieqv nyei zunh, dauh baav nzaeng jienv jaax zunh. Mv baac weic Baulo fin-saeng nor, se gorngv ninh mbuo zunh kuv fienx weic ninh nor, ninh yaac maiv qiemx zuqc mingh caux wuov deix nzaeng. Se sueih Tin-Hungh ganh korv-lienh dorh ninh mbuo zunh jienv mingh. Weic ninh nor longx hnyouv weic buatc Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh cuotv. Gauh yaauc maiv zoux haaix nyungc, gauh longx maiv duqv zunh kuv fienx. Tin-Hungh nyei mouz deix se oix bun mbuo mienh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Zeiz nyei, nzunc baav zunh kuv fienx nyei ziangh hoc maaih mueic jieqv, maaih nzaeng jaax, weic zuqc zuiz, weic zuqc baamh mienh nyei aapv eix zoux bun mienh maiv a'hneiv, maiv haih juangc jienv fai maaih nzaeng jaax nyei jauv. Naaic se oix zuqc borngz, naaic se oix zuqc simv nqoi. Mv baac longc jienv jiex se hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv longc jienv jiex se Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh cuotv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se mbuo maaih buonc yiem weic kuv fienx. Naaiv se juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv haaix norm gorn cuotv mingh zunh kuv fienx, se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv zoux, se mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Mbuo maiv qiemx zuqc mueic jieqv ninh mbuo, maiv qiemx zuqc caux ninh mbuo nzaeng. Mv baac mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor longc mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv nyei kuv fienx hiaangx mingh, bun Ziouv nyei kuv fienx mingh taux ganh dauh nyei ziangh maengc. Naaiv se mouz deic. Naaiv se Baulo nyei fin-saeng hnamv taux nyei jauv. Tin-Hungh longc ninh fiev naaiv buonv Ging-Sou weic orn Fi^lipv^poi jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv gorngv, maiv gunv maaih mienh maaih hnyouv hnangv haaix, yaac maiv benx haaix nyungc ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh liuc leiz. Mv baac ninh mbuo nyei nza'hmien buonc se hnangv nor, longx hnyouv, haaix nyungc haih juangc duqv, haaix nyungc a'hneiv duqv, laengz zingh Tin-Hungh weic Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh gormx lungh ndiev. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv gorngv, mbuo zoux nyei naaiv deix gong, mbuo zunh nyei kuv fienx naaic, mbuo zoux bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, fai mbuo mueic jieqv, mbuo nzaeng jaax, oix hingh ganh dauh liuz mbuo hnangv naaic zoux. Se gorngv mbuo maaih naaic norm hnyouv nor, Tin-Hungh maiv ceix fuqv mbuo nyei maengc, maiv ceix fuqv mbuo zoux nyei gong. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei zoux weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mbuo ziepc zuoqv nyei zunh Ziouv nyei kuv fienx, zunh Giduc nyei kuv fienx nor, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh mbuo Iu-Mienh jiu-baang, bun norm-norm jiu-baang cuotv mingh zunh kuv fienx, bun dauh dauh Giduc mienh maaih buonc yiem weic kuv fienx, maaih buonc zunh Ziouv nyei kuv fienx, yaac longc hnyouv zunh, maiv zeiz mueic jieqv nzaeng jaax. Tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo. Setv mueiz daaih yiem 19 mingh taux 20 yiemc. Fi^lipv^poi Yietc Sou da'yietv zaang 19 mingh taux 20 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic Ziouv nyei gong yiem 19 mingh taux 20 gorngv, Yie yietc zei oix jaa a'hneiv weic zuqc yie hiuv duqv meih mbuo tengx yie daux gaux. Yesu Giduc nyei Singx Lingh yaac tengx yie, yie ziouc oix duqv cuotv loh. Yie za'gengh maaih lamh hnamv yie maiv maaih haaix nyungc bun yie zuqc nyaiv. Yie ih zanc yaac oix hnangv zinh ndaangc wuov nor bungx laangc nyei gorngv, hnangv naaic. Maiv gunv yie ziangh fai daic, yie oix yie zoux nyei caux gorngv nyei yietc zungv bun mienh taaih Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se maaih buonc weic kuv fienx nyei maengc hnangv naaiv. Baulo nyei maengc benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc, weic zuqc Baulo ninh zuotc Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv, ninh daux gaux laanh daux gaux weic laanh. Ninh maaih buonc weic kuv fienx ninh nyei maengc. Maiv gunv ziangh fai daic, ninh se weic oix bun nduov mienh taaih Giduc. Jiu-baang maaih buonc daux gaux weic Baulo, zeiz nyei fai? Yie ziouc yietc zei oix jaa a'hneiv weic zuqc hiuv duqv meih mbuo tengx yie daux gaux. Baulo fin-saeng gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh weic Fi^lipv^poi naaiv norm jiu-baang maaih buonc weic ninh daux gaux. Ninh cuotv mingh zunh kuv fienx, jiu-baang maaih buonc tengx ninh daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh muoz, mbuo maiv duqv cuotv mingh zunh kuv fienx, mbuo horpc zuqc daux gaux weic cuotv mingh wuov deix. Mv zeiz dauh dauh haih duqv cuotv mingh zunh kuv fienx weic zuqc ziangh hoc maiv doix fai weic zuqc dauh baav maiv maaih ziangh hoc haih cuotv mingh zunh kuv fienx. Hnangv Baulo fin-saeng ninh zoux gong buangv ziangh hoc ninh cuotv mingh zunh kuv fienx, yietc norm laangz jiex norm laangz zunh kuv fienx. Mv baac Fi^lipv^poi Sou gorngv naaiv norm jiu-baang maaih buonc weic ninh daux gaux. Mienh muoz-doic, naaiv benx longx haic nyei nyungc zeiv, dongh jiu-baang mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang maaih buonc weic haengh douh daux gaux, weic cuotv mingh zunh kuv fienx nyei mienh daux gaux, weic dengv jienv ninh mbuo daux gaux. Baulo fin-saeng gorngv ninh haiz a'hneiv weic zuqc jiu-baang maiv la'kuqv ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax, mbuo nyei jiu-baang, mbuo weic zunh kuv fienx nyei mienh daux gaux nyei fai? Mbuo yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang, maaih haaix norm jiu-baang dongh ging jienv hnyouv daux gaux weic kuv fienx, zunh kuv fienx nyei mienh maaih nyei fai? Naaiv norm Fi^lipv^poi jiu-baang, ninh mbuo yiem gorn dengv jienv Baulo daux gaux, yaac maaih buonc fongc horc weic Baulo zoux nyei gong. Weic zuqc naaiv norm jiu-baang nyei mienh muoz, ninh mbuo maaih buonc yiem weic kuv fienx. Weic naaiv ninh mbuo jiu-baang zinh nyaanh, fongc horc nyei nyaanh, ninh mbuo mbenc daaih a'hneiv longc cuotv mingh zunh kuv fienx. Maiv zeiz daan longc yiem jiu-baang nyanc hopv nyei jauv, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv aengx fongc horc weic Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv Tin-Hungh ceix fuqv naaiv norm jiu-baang. Liuz ninh mbuo maaih buonc caux jienv Baulo zunh kuv fienx weic zuqc ninh mbuo dengv jienv Baulo zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh jiu-baang oix zuqc nyie daaih, oix zuqc souv jiez sin daaih. Zeiz nyei, jiex daaih mbuo maiv gaengh haih zoux naaiv deix gong weic zuqc mbuo corc faix nyei. Mbuo kungx zipv yiem ganh norm jiu-baang daaih. Mbuo zipv Meiv Guoqv nyei fai zipv ganh norm ndo wuov jiu-baang, dongh ninh mbuo maaih qaqv benx yangh njien jiu-baang fai benx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh tengx dengv jienv mbuo jiu-baang, bun mbuo haih hlo, bun mbuo haih zunh kuv fienx. Mv baac taux ziangh hoc fai, dongh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang oix zuqc souv jiez sin daaih, haih jiez gorn fongc horc, haih jiez gorn daux gaux, haih jiez gorn zoux Ziouv nyei gong, cuotv mingh zunh kuv fienx. Hnangv Fi^lipv^poi jiu-baang, Baulo laengz zingh naaiv norm jiu-baang weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih buonc weic ninh daux gaux. Yesu Giduc nyei Singx Lingh yaac tengx yie, yie ziouc oix duqv cuotv loh. Weic naaiv ninh cingx daaih maaih lamh hnamv gorngv Ziouv Yesu oix tengx ninh cuotv loh. Ninh maaih lamh hnamv weic zuqc ninh hiuv gorngv Tin-Hungh maiv guangc ninh. Liuz 20 yiemc ninh gorngv, Yie za'gengh maaih lamh hnamv yie maiv maaih haaix nyungc bun yie zuqc nyaiv. Yie ih zanc yaac oix hnangv zinh ndaangc wuov nor bungx laangc nyei gorngv hnangv naaic, maiv gunv yie ziangh fai daic, yie oix zoux nyei caux gorngv nyei yietc zungv bun mienh taaih Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux nyei caux gorngv nyei bun mienh taaih Giduc naaiv longc jienv. Naaiv benx nyungc zeiv, longx haic nyei nyungc zeiv, dongh maaih maengc yiem weic kuv fienx nyei mienh maaih nyei maengc se gorngv nyei caux nyei bun mienh taaih Giduc. Mienh muoz-doic aac, meih gorngv nyei waac mienh muangx haiz liuz, mienh taaih Giduc nyei fai? Meih zoux nyei sic, meih zoux liuz, mienh ceng Tin-Hungh nyei fai? Maaih maengc yiem weic kuv fienx nyei mienh zoux nyei sic mienh haih taaih Tin-Hungh. Ganh dauh jiu-baang doic fai laangz zaangc mienh buatc liuz haih taaih Tin-Hungh, naaic bun cing mbuo nyei maengc yiem weic kuv fienx. Mv baac haaix nzauh haic dongh maaih ziex dauh mienh dongh sienx Yesu Giduc, duqv mbuox laengz gorngv benx Giduc mienh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic mienh maiv haih ceng Tin-Hungh, mienh maiv haih taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei sic daaux nzuonx bun mienh mangc piex Tin-Hungh, daaux nzuonx bun mienh maiv oix sienx Tin-Hungh, weic zuqc sienx Tin-Hungh liuz mv baac maengc corc maiv goiv yienc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh hnangv sienx liuz Tin-Hungh caux zoux bun mienh ndiqv zuqc ndorpc, caux zoux bun mienh maiv haih sienx Tin-Hungh, maiv haih ceng Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei sic fai weic mbuo gorngv nyei waac corc cou gorx, Hnangv naaic nor mbuo zuqc goiv hnyouv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnangv Baulo fin-saeng nyei maengc, ninh gorngv nyei waac bun mienh taaih Tin-Hungh. Ninh zoux nyei sic bun mienh taaih Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo. Yiem E^fe^so da'3 zaang da'1 yiemc, Baulo fin-saeng fiev fienx bun taux E^fe^so jiu-baang yaac fih hnangv, hnangv ninh fiev bun Fi^lipv^poi jiu-baang. Ninh gorngv, Weic naaiv yie, Baulo, weic Giduc Yesu yaac weic meih mbuo Janx zuqc wuonx jienv loh. Aengx da'4 zaang da'1 yiemc, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac, dongh Ziouv Tin-Hungh oix heuc meih caux yie, mienh muoz-doic aac. Mbuo Iu-Mienh dongh duqv mbuox benx Giduc Mienh, dongh laengz gorngv sienx Yesu nyei mienh nor, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih. Mbuo hnangv nor haih yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo? Se yiem weic kuv fienx, yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic bun mienh taaih Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh jiu-baang, ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, ih hnoi Tin-Hungh oix longc meih nyei maengc weic bun meih maaih buonc yiem weic kuv fienx. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, se gorngv benx daauh nzunc meih mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, Tin-Hungh yaac oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oix korv-lienh yaac oix njoux meih, mienh muoz-doic. Weic naaiv, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Ndaangc mbuo haih dingh njiec yiem ndau wuov ih hnoi, yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz, bun mbuo maaih maengc, maaih buonc yiem weic kuv fienx. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem haaix norm mungv, yiem njiec haaix norm deic-bung, mbuo haih yiem weic kuv fienx duqv nyei. Mbuo haih yiem weic Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo maiv zeiz zunh doz mienh, mbuo maiv zeiz fin-saeng, mbuo dauh dauh mienh muoz dongh duqv mbuox heuc Giduc Mienh nor, haih yiem weic kuv fienx duqv nyei. Hnangv naaic, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlang jiex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Meih njoux yie mbuo Iu-Mienh se weic bun yie mbuo duqv njoux liuz nyei mienh maaih buonc yiem weic kuv fienx. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo haiz naaiv deix kuv fienx liuz, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc za'gengh yiem weic kuv fienx. Maiv gunv mbuo buangh nyei sic hnangv haaix, mv baac bun kuv fienx hiaangx jienv mingh, hnangv Baulo fin-saeng nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mienh muoz-doic haih juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh nqaeqv jienv, maiv bun maaih mueic jieqv nyei jauv, maiv bun maaih nzaeng jaax nyei jauv, mv baac maaih longc hnyouv nyei jauv zoux weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh muoz-doic haih laanh daux gaux weic laanh, haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, weic bun dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, yiem gorngv nyei waac caux zoux nyei sic, bun mienh haih taaih Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv norm-norm jiu-baang dauh dauh mienh muoz, dongh ih hnoi ninh mbuo muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dox meih nyei fuqv njiec taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, njiec taux mbuo Iu-Mienh nyei norm-norm jiu-baang, bun norm-norm jiu-baang haih souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, maaih buonc yiem weic kuv fienx, hnangv Baulo fin-saeng yiem weic kuv fienx nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx, ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc oc Ziouv aac. Bun dauh dauh nyei ziangh maengc doix jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, nqoi hiaangx ziangh biouv gitv, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih mangc Fi^lipv^poi aengx borqv jienv mingh orqc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.